Oh, nandito kami. Nandito na kami. Pauwi kami sa bahay. Galing kaming Mulad-Bukad. Yung ano nang ano. Yan, may nagkokopra. Oh. Yung ginagatungan yung kopra. Yan. Luto na yung kopra. Ayan o. Niluluto yung nyog. Ayan o. Yung mga minamantika. Yung binitinda ni Papa mong mantika. Ayan yan. Oo. Uy. Rak.